Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ма цӕуынц театр «Саби» дӕр ныридӕгӕн ифтонггонд у хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Ныртӕккӕ аразынц сценӕ, дзуапп дӕтдзӕн ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Рацараздзысты бӕстыхайы ӕппӕт агъуыстытӕ дӕр, байсӕрстой къултӕ, слӕгъз кодтой пъол ӕмӕ раивтой хъармгӕнӕн системӕ. Актертӕ уал рӕстӕгмӕ кусынц культурӕйы хӕдзар «Металлург»-ы. Ахӕм рацарӕзт къухы бафтыд сывӕллӕтты куклаты театртӕн ӕххуысы федералон программӕ ӕмӕ Иугонд Уӕрӕсейы райгуырӕн бӕстӕйы культурӕ, зӕгъгӕ, проекты фӕрцы. Уый руаджы актерты сфӕлдыстадон гӕнӕнтӕ уӕрӕх кӕнынц. В рамках этой программы мы имели возможность выезжать на гастроли, ставить новые спектакли, приглашать режиссеров. Это очень широкая программа, собственно, которая существует уже несколько лет, и наш театр активно в ней принимает участие. Закончить планируют э, в конце недели, э, то есть э, к Новому году, и мы рассчитываем уже в Новом году после зимних каникул уже открыть свои двери.